Raica, baleta a loli, a me qara tiko i vale, niu kacivi ko teno talo mai vale. Au lako mada vata ni solia e dua pakete vei nei Una ni bogi, e na bogi rau lako. Ia taro mai. Me mudu ia i. Na dua e Una kauta cake. Ia, au na qai kauta cake mai. Ia au taki lako ya, ni au na uqumi ka sobu e na dela ni qo kusa na qai. Me bale me na qai mai taura. Ia qai lutu mai, lutu mai, lutu mai. Baleta ke na qai mai vosa sara tu vei iratou dou sota. A me da tolo. A voli mai. E yaco tale na buka. Tere na italo na dou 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 mai ni matake. A pai kauta tale tu sa ca e loma. Dina tale mai na kina lori ka kau tu mai. Au sa utilia sara ga. Au tamai rua se tolu. Ia. E, ka mada mai vei au. Sa na vaka o ni ka usu na. Sa qai lako tu mai ko na mere yani. Understand us. Understand. Otherwise, this one go, we go again. Yadra vinaka na mataka nikua. Lako i muri. Ko lako i muri, na vale ko i muri. Na vale ko i muri qori. Vale i muri qori, na vale ko i Lako na vanua ka ratou tiko kina mai. O lako mai, o lako mai. I tuba. Hello. Oh, koya. Ui, mai. Mai, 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 mai. Dou yadra marama. Yadra, yadra na, yadra. Yadra. Io. E kemudou marama, dou yau. Au sa viavia levu tiko, au kerea mo dou taria ka qo bula na kele ka qo kei. Au sa via vakarogotaka kina ga vei kemudou, matau me taki tou sa vakanananu kina. A vei dau vei tani. Sa na mai dolava ga katuba o tavale i vakacegu ko Sukulu. A lumu ni vatu, sa na lako mai ko a qase me tele o lumu ni vatu. Mai e ga qo rai, a vei dou rai. Keitou sa kaya ni ga vei dou, drau vakarau kina Lute vata kei Nei Kama. Dou e sega bau i au, sa sega bau. Sa dua ga kina loma ni vuvale ga, me na ciqoma me calailai keitou na valata. E? Sa o na irogo, me taudonu. Baleta ni sega magiti ni vanua. Sa vakarairai ka valata baleta. Ura taucoko e lako vei ira e tukutuku. Ka sa vinaka baleta ni au na vanua ka dodonu me tou a mada kina tou sa qolo kina. E? Ko tou mai Sekoula mai ka ko Sukulu. Ia. Sa na sagai me tou oti ga me kakua ni raici keitou varata, tavale na ko Sukulu me sa na mai dolava ga. Ka tou mai tavale. E? Na. Au kaya tou na mai dau tikitika vei tou mai Vulaga. E? Au kaya ko ratou ni Vulaga, eratou mai loma tou a vati Vilivi. Au sa kaya, sega, au dau tani mai loma ni vatu, sa kaya koya. Keitou vata ga baleta keitou vakamenemenetaki kemudou. Ia na mudou ka mudou toka i muri. Tiko ga i mada ko Puti. Ena vei kemudou. Ia sa mudou na. Raica, o raica, vakarorogo mada. E dua duri toka i, e sa sega bau toka, duri toka. Sega bau e ro, e sega bau e ro, e? Bau e tu. E kau kau ga mai keitou. Raica. Ei, ke ore. Jeni, sa bau toka na tou dradravaki a gone i tuba. Tou mono toka i. Sa ka mono toka. Sega, tou mono toka i. Isa, au kaya ni na oti keitou sa veibiu. Dua tale sa levu. A rau matataka ni ona, e? Rau lai duru tiko i tuba. Rau tau mai toka, me rau mai toka, me rau vakavinavinaka tiko. Rau lai sara e rau tagi ni gatagane tu. Vatonitoni soko moce. Vatonitoni soko moce. Io. Keimami yadra na Rau tu sara, rau lai duru tiko i tuba. Rau sa qai rai tiko kei. Kima tu no. E rau tau vakanananu mai, vakanananu mai, a rau vakanananu mai. Au ka, au ka, so ni vakanananu tu. Vakanananu tu, vakanananu tu. Na ivuli sa lai toka mai ei, sa rogo tu mai na ivuli. Sa vola tiko tu, sa, sega, kali mai ko kuka. Ni, o sa toka mai, o sa toka i tuba mai. Au gona ga ka lako ni vakatataka ni tuba. Oi. Au gona ga ka vakatataka ni. Ni rau vesi ka taki loto. Thank you. Oi, tabera. Le dua, le dua, tagane. Vitu na mutua sa lako. Tagitagi ni yali, tagitagi. Io, oti, oti. Au kaya ko na gade yani vei keitou. Ita ko sa varaka tu vei ira tita. Ita. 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 Veisiga koto na valenibula kina tiko vei iko ta. Au kaya tale me tawa kina keitou. Au vakaia tiko yani ta. Ita. Ita. Ta, eratou sa mai tagitaka luvequ ta. Sa ga cakavi tu au. Ita. Ita. Isa ta. Ita. Ta, vosa tiko tu. Ita. Isa na, au sasaga tiko mo sauma vei turaga susugi au. Sa bera ni yaco sa takoso ko tua. Ta, sa wata na tokaci tua luvequ ta. Ta, me ratou qai kaci tua tale vei cei ta. Isa ta, isa ta. Vosoti keitou ta. Na valelevu na lalai ko kaya ni ta. Ta, ta. Ta, sa ra ta me ta, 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 ta. Ni a vita ko kele mai, eratou sa tagi toka luvequ i tuba. Ta, ko dau galu tu ga ta. Keitou sa boro rawa vei tinani ta. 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 Ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Au nanuma lesu na vosa ni veitataunaki. Sa kila tiko na Turaga ni sa vakarau mai biuti iratou na tisaipeli. Ni sa lesu tale vei Tamana. Tukuna kina na vosa. Kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu. Ia kevaka e sega, au sa na lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka mai kauti kemudou vei au, mo dou na tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Kalou dau veinanumi. Kalou e kila tiko ni vakayaloyalo eda tiko e vuravura. Sa vakayagataki Jisu mai na Luve ni Kalou, me mai tukuna e vuravura ni sa vakarautaka oti tu na vale meda na gole kina. Ena kena laki lewena na vale oya, se kena lewena na koro oya, ena vakatautaki na noda tiko vavarau tiko. E au na vuna ka kina vaqo o koya, kakua ni rarawa na lomamudou. Dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Vakadeitaka na bula ni vakabauta na Kalou na gauna dredre iko caka curuma. Sa ilesilesi ka ituvatuva ni Kalou. Dua na gauna eda na sucu kina, e dua tale ga na gauna eda na mate kina. Na sega ni dua vei keda na dro vakarawa. O vinakata se sega, ena yaco mai na gauna o iko na mate kina. Ya na ituvatuva ni Kalou. Noda itavi ga meda vakarautaki keda. Kila ni sa mai qarava oti na wekada na nona itavi e vuravura. Sa i koya sara ga ya na ka e kacivi koya mai kina na Kalou. Kila ni sa tu ka veimositi na bula ni vuvale na mataka edaidai. Io, mate e dua na ka dina, e kauta mai na rarawa, kauta mai na bula ni veitawasei, kauta mai na lolosi. Sa na sega ni dua na sosomitaka na idabedabe oya. Dua na idabedabe sa vakarautaka tu me noda mai kea. Nodra ga na liga savasava, na yalo savasava, na sega ni vagolea tani na lomadra mai na veika wale ga e vuravura. Sa koto na vakanuinui ni na sobu na nona veivakacegui na Kalou vei kemudou na gone. Kemuni na, kemudou na gone makubudra, lewe ni vuvale, veimositi, veivolekati, ena mataka edaidai, na nuitaka tiko ni na vakadeitaki tiko na nomuni dui bula ni vakabauta na Kalou. Eda masu mada. Kemuni na Kalou cecere, keimami tiko oqo ena loma ni nomuni tuvatuva. E sega ni neimami tuvatuva oqo, e nomuni tuvatuva na Kalou. Ia sa dredre dina me ciqomi. Ni kauta mai na rarawa, kauta mai na yaluma, kauta mai na taqaya, kauta mai na bula ni veitawasei. Sa na sega tale ni dua na dabeca na idabedabe ni veiliutaki vakatabu me vakataki ira na nomuni matatalai. Sa mai qarava oti na nona itavi ki na loma ni vuvale, ena kena tokatoka, na kena mataqali, na kena yavusa, na kena koro, kena lotu tale ga. Keimami gadrevi kemuni na Turaga, me vaka na nomuni vosa vei ira tisaipeli ena siga ni veitalatala oya. Keimami sa nuitaka ni na vaka tale ga kina ki na nodatou dui bula ena nomuni loku kei na nomuni gauna, ni sa vakarautaka tu mo ni na vakameautaki kina na lomadratou e duadua kece sara. Vinaka vakalevu na veivakatakilai, vinaka vakalevu na nomuni rarama, vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni. Sa dui vakabauti kemuni tu kina na lewe ni vuvale. Ni vakacaberi ira cake vou ena gauna ni rarawa kei na yaluma oqo, me coba matua tiko na mate ni lomadra vei kemuni. Baleta o kemuni o ni sa tukuna oti, o kemuni na sega ni biuti keimami me keimami tu vakaveiyanuyanu. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keimami. Ni maroroya na veiwekani vakayalo oya kei na nodratou dui bula vakalewe ni vuvale duadua. Lako ena vakacegu na nomuni tamata, na tiko ena vakacegu na lewe ni vuvale. Mo ni lagiti tiko, mo ni qaravi tiko na Kalou ena veiyasa ni veiqaravi kece sara. Sa koto na vakanuinui ena vaka kina nomuni veivakasumi vou nikua kei na vo ni veisiga. Jisu na ivalavala. Emeni. Io. Kei noda veiqaravi na mataka ni siga edaidai. Mai na vale na Kalou na mata. Vamalua yani, vamalua yani na lako keimami na Kalou. Keimami tiko ena neimami doka, vakauti kemuni na nomuni lewa. Keimami sa kerea na mataka ni siga edaidai. Ni tu vata kei keimami na nomuni vale tabu. Na iotioti ni gauna ni neimami mai qarava na neimami itavi ni loloma vua na wekei keimami. Ni sa kadua. Ni tara na Kalou, ni na vakasucumi keimami ena yawa tale oqo. Na loma ni Yalo Tabu, keimami vakaraitaka na yalo keimami vei kemuni. Me rogoca na veivosa eso kei na nomuni vosa. Vakavulici keimami, ni bula tiko, ni tiko na kemuni bula. Keimami kacivi keimami na yalo keimami, ni kacivi keimami. Vosa tale mai malumalumu, sa masu, Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Vica na tiki ni Vola Tabu gadreva me vei keda ena noda mataka ni siga edaidai. Meda vakadeitaki keda ena noda tiko ena nona vale tabu na Kalou ena mataka nikua. Noda mai qarava tu mai na iotioti ni noda itavi loloma vua na wekada sa qai mai Viti keda. Noda mai tala tiko vakalotu ena mataka ni siga nikua. Vosa ni vakataudeitaki ga ni tiko noda Turaga ena vola nei Joni ena kena wase 14, na tikina e 1 kei na tikina e 3. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina na vale i Tamaqu, kevaka sa sega ni vaka kina, au sa tukuna vei kemudou, au sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Kevaka au sa lako vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Vola tale ga nei Joni, kena wase 12, kena 25 kei na 26. Koi au na tucake tale kei na bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia ko koya yadua sa bula vakabauti au, ena sega sara ni mate. Vola tu na nona ivola na qase o Jope, na kena wase 1, kei na tikina 21. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Ni vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Dua tale na vola nei Paula vei Timoci, wase 6, tikina e 7. Sa sega na ka eda sa kauta mai vuravura. Sa dina sara ni sa sega na ka eda na kauta tani rawa. Saka na veiwekani, na mataka ni siga edaidai, eda sa tiko ena mataka nikua, nona vale na Kalou, ena nona lewa na Kalou. E dodonu meda na rokova, doka tiko. Ni sa vakayakavi tu ga na Kalou na noda mai. Vakadeitaka tu na nona vosa vei keda. Dua na siga eda na sucu kina, dua na siga eda na mate kina. Sa noda ilesilesi kece ga na tamata, da yalovaki tiko ni katuba kece oqo eda na lako. Sega ni dua na noda. Sa vakavinavinaka na bula nei na tukada na gone, na vale vale, ni sa mai qarava rawa na itavi na gone. Sa lesoni levu vei keda na bula tiko. Dua na vuvale kei na veiwekani rabailevu ena noda bula vakabara. Oqo na sala eda na lako kina. Sega ni dua na dua tani rawa kina. Na dua ga meda na vakarautaki keda tiko ka da talairawarawa tiko vua na Kalou, da lomani koya tiko, da rokovi koya tiko, na veivanua kece ga, na veigauna kece ga, veika kece ga e kacivi keda kina. Meda yalodina tiko na veiqaravi. Se koya ga na ka e dodonu meda qarava. Tukuna e dina. Na gauna eda kaci kina. Eda na vakacegu, eda na vakacegu, eda na vakacegu, eda na raica. Eda sa qarava na gauna e tani. Ena gauna eda bula kina. Noda vuvale, noda veiwekani, noda vanua, vaka kina na nona lotu savasava na Kalou. Au sa lai kaya, au sa lai kaya na noqu ni valenilotu e Nawavatu, na itutu ni lotu e Tokatoka. Tabacakacaka na marama ni Tokatoka, na itutu tabacakacaka. Ni sa kidavaki na mataveiwekani, na vuvale na Vailevu, vuvale ni mataveiwekani. Na o Nukuleka. Kei na kena veiwekani so, na vanua turaga Tabara, na siga tana kina turaga Tabara. Sa kidavaki sa tu na matanitu nikua, na Kalou na kena marau. Ni rawa ni da mai tiko, ni da mai qarava na noda itavi, da otioti na noda itavi ni loloma vua na wekada sa qai mai. Ni ka da oti vei keda, da nuitaki ni da na vakaraitaka na loloma, na loloma. Na noda vakasamataka na noda bula vata kei na inaki ni noda tiko ena siga levu edaidai. Noda rogoca tiko na vosa ni Kalou. Ena vakavakaraitaka vei keda ni da se bula tiko. Na noda itavi sa vo meda qarava. Se cava na itavi eda kacivi kina. Solia sara na noda igu. Sa dau veivuke kina na Kalou. Na nona itavi e kacivi keda kina meda qarava. Au via kidavaki tiko vakalekaleka vei keda ena vuku ni tiko ni lotu. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka mai ena yaca ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edaidai sa vaka. Tuvatuva na noda lotu e sega ni veisau ena oti ga na masu, na tala, na tabu ni ra, sa na tu ka na nona. Na vuvale, na vuku ni lesu vosa, ena vosa ena tau tiko ena siga levu edaidai, bera ni vakasakiti mai ni vakacava na marama ni talatala ni Jamukuna, bera ni vakacava ni Jamukuna. Ena mataka. Ko sa na ni vuku ni na tokoni na mataka ni ko sa vakasakiti. Ko na sera sa kuni ni teu kei na noda veiqaravi, Kalou, ka yalo mataka ni Jamukuna, ena sera vakasakiti. vata na Kalou levu. Kalou Vaisarau, na Kalou Vaiukuuku. Kalou sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa, sa sega ni yalani na nomuni veigauna. Kalou ni sa lewa na bula, ni sa lewa na mate. Kalou ni sa sega tale ga ni dua na nomuni vakatekivu, sega tale ga ni dua na nomuni vakaotioti. Sa bula mai na gauna e liu, ni bula tiko oqo, ni na bula tiko ni cava na vuravura. Dua na mataka ni siga edaidai na veiwekani, ena neimami sa toka na kotoka na nomuni lewa, sa yaco ena neimami bula na Turaga. Sega ni dua na ka keimami na cakava rawa kina. Sa ka tiko mate, sa na vakarorogo na tamata. Ni keimami vakavinavinaka na mataka ni siga edaidai, ni keimami tiko na mataka nikua, keimami mai qarava na iotioti ni neimami itavi. Ni sa neimami itavi ga na vakavinavinaka, ni keimami vakaotia na veiqaravi ena vukuda na weka keimami. Keimami vakavinavinaka na nodra bula na tukada na gone sa koto ena nomuni vale. Siga levu edaidai. Mai vakavinavinaka na veigauna kece na 84 na yabaki. Ni a solia kina vua me bula ena vuravura oqo. Me raica ni sa vakatakataka na bula sa yaga vakalevu ena vuravura oqo. Yaga ena vanua, yaga na matanitu, vakauasivi yaga tale ga vua na nomuni lotu na Turaga. Keimami vakavinavinakataka na veika e sa cau kina. E sa tu na maliwa ni ligana, maliwa ni yavana, keimami sa kila, keimami sa raica. Rawa ni keimami na muria, keimami na rawata kina na bula vinaka, vakauasivi vukei keimami, me mai vakavukei keimami na bula vou na Turaga. Na bula, na bula na vuvale. Toro vei tinai, ni kila vei tubutubu tale, na gone, na makubudra, ena mataka ni siga edaidai. Keimami kila ni ka mosimosi na Turaga na veitaratara. E keimami dei tiko ena mataka ni siga edaidai. Sega wale ga, keimami sa veitaratara vakadua, e dua tale na siga keimami na sota kina. Keimami na veimarautaki kina, keimami sa tiko e matamu ni Tamai keimami vakalomani. Qo vukea na neimami tiko ena lotu ena mataka ni siga edaidai. Veika keimami na qarava. Keimami nuitaka na Kalou ni na vagolei mo ni dokai, ni rokovi duadua tiko ga kina na Tamai keimami vakalomani. Na bula, na bula na veiwekani era tu ena mataka ni siga edaidai, era nanuma mai na nodra isema na veiwekani, era semata na tamana, na tukana, na veitabatamata sa oti yani. Keimami vakadeitaka tu na mataka ni siga edaidai, vaka keimami tiko, keimami mai kila na weka keimami. Keimami nuitaka na Kalou, keimami na votai vata ena nomuni vakacegu ena siga edaidai. Keimami nanuma na veika tale oqo ena qaravi ni oti na lotu oqo. Keimami nuitaka na Kalou ni na vakavinavinaka. Soli tu na kena draki, soli tu na kena yawa. Rawa ni keimami qarava vakavinaka kina na neimami itavi ena siga edaidai. Nomuni vosa keimami na rogoca, keimami sa na koro tale ga vei kemuni. Keimami vakabauta na Kalou ni sa vakarautaka mai na nomuni vosa ena gusudra na nomuni tamata me na mai gusui kemuni ki vei keimami ena mataka ni siga edaidai. Ni na vukei kina na neimami bula, ni neimami vakarautaki keimami tu na bula oqo. Se tu vei keimami na icegu ni bula. Ni lumuta tiko na neimami bula ena siga edaidai, me veiqaravi ena veiqaravi ko ni vinakata na Kalou, mo ni dokai, rokovi duadua ga kina na Tamai keimami vakalomani. Ni vosota na neimami malumalumu, ni vosota na neimami bula luka e matamuni. Ni vakamau ena yaca i Jisu na neimami Turaga na Tui, sa yaco me neimami vakabauta. 40 kei na 80, mai na tikina e 16, kei na kena tikina e 17. Tukuna na iVola Tabu. Sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova, ka kaya, na taro makana mai na kau kece ga sa tu e luvena. Ia mai na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, kakua ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa kana kina. Karua na noda lesoni ena iVola Tabu. Iperiu na kena wase e 9, na tikina ga e 7. Iperiu na kena wase e 9, na tikina ga e 7. Ia sa curu ki na kena ikarua na bete levu duadua, duadua ga vakadua ga ena veiyabaki, e kauta na dra. A sa vakacabora ena vukuna, ena vuku tale ga ni nodra vakacalaka na tamata. Tokai na kovi na Kalou. Na nona vosa ena wase ni Vola Rua ena lesoni kina na mataka nikua. Sa tu ka tu na vosa e so me tau ena mataka nikua. Au saka. Vakadeitaki keda ga ena dua na itukutuku ka vakadewataka o Paula. E sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Sa ka dokai dina vei keda na noda sa mai tiko lomavata ena vale ni soro ena mataka edaidai, meda mai qarava kina na noda lotu vakasuka qele. Au mada au vagolea tiko ga e dua na veikidavaki ena vanua, na vuku ni vanua o Kabara. Da vakasaka tiko na lesilesi ni bose ko Viti. Sa tiko saka ena nona itikotiko ni veiqaravi. Na vakasakataka tiko ga kina na liga ni cakacaka o Tui Rara. Kidavaka saka tiko na mataveiwekani levu sa tiko. Rairai sa kovuta vakavinaka tiko na matanitu vanua e tolu. I Kubuna, vua na Vunivalu na Tui Kaba. Burebasaga na marama bale Roko Tui Dreketi ka Vunivalu. Ka vaka kina na nona vakaturaga veitacini na Tovata. Kina vanua vakaturaga kei Vakavatu. Da sa vakavinavinaka ni da mai soli tu na galala me da tiko ena nodra itikotiko na qase, nona qase na Qaranivalu. Soli tu na yalovinaka kei na lomavinaka ka da maroroi ena ruku ni nodratou lewa kei na ligadratou sa dau veimaroroi. Ena vanua vakaturaga ko Delaioloi, yavusa o Nukuleka, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kabara. Vanua cuva no kina na bilo ni vanua ko Kabara ena gauna oqo. Ena vanua vakaturaga tale ga i Vuanigigia vua na gone turaga na Tui Udu, ka tale ga kina i Nuburavi vua na gone turaga na Tui Lamati. Ka tale ga kina ena yavusa ko Nakoro. Sa ka dokai dina vei au mai tauca e vica na mala ni vosa vakavanua ena vuku ni tukani gone sa tiko e matada ena mataka edaidai. Au na taura vakacacavukavuka toka eso na itukutuku ni sega soti ni na balavu na tiko ena vuku ni gauna ka tiko meda sa tiko tale kina ena mai Nadavuke. Taura mai ena gauna sa mai veiliutaki kina o Nukuleka ena itutu vaka Tui Kabara. Sa mani nanuma na gone turaga na sau ni vanua ko Lau me sa toki na itavi ka tiko oqo vei iratou na gone mai Nukuleka na vuku ni itavi vakabada kei Lakeba. E itavi levu, itavi dredre. Na itavi yani se colati toka mai na yanuyanu ko Vuaqava, itavi sara ga ya e a lele kina na lotu ki Kabara. Ia niu vakadutaitaka vata ni sa mai toka ena usouso ni tamadratou na gone mai Nukuleka, e sega ni yali kina na isema ni lotu. E toka ga e domodratou na isema ni lotu. Mai na qase taumada mai na tukada ko Mesake, ko mai tekivu colati kina na itavi vakamata ki Lakeba. Me sa gusu ni vanua ko Kabara ena kena dau cabe ki na yanuyanu sau. Sa cabe mai na yanuyanu sau ki na matanikatuba vei iratou na mata ki Lakeba, ka dewa i Valelevu. Na itavi ya e vaka e sauvaki tiko ga kina na nodratou bula. Ni da vakaraica vata mai kei na ituvatuva ni veitabagauna mai na imatai ni tukada ka taqa kina na itavi ya, ke donu na noqu vakatuvatuva, ena via tiko mai mai na loma ni ono na itabatamata ki na 10 na itabatamata. Ke donu. Ia kevaka ena veicalati, ni vosoti au ena tikina ya. Ena gauna sa mai cabe tiko kina na gauna vakaveiqaravi vakamata ki Lakeba, sa toka kina mai na yavusa ko Koro ena vuvale ko Sailoama na itavi vakatuiqaliqali. E dua na marama vei iratou na Vuanikacu, Togatea, Akosita Togatea, e lako yani Nukuleka. E lai tubu kina e dua na gone mai Sero mai Vuaqava, ko Peni. O Peni sa qai mai tubu kina e vica na gone ka ratou vasu lemaki kece. E mai tubu kina e dua na boi ni gone ko Taligo, e lesu tale ki Tokalau. E tubu tale kina e dua na gone ko Ema, ka lesu tale ki Tokalau, ka vakawati ki vei iratou na qase mai Nukuleka, vei Inia Mavai. Mai dua tale vei iratou na gone ena vuvale ko Sailoama e mai gole tale ki Tokalau. Ko Ema sa qai lai basika kina e dua na boi ni gone ko Mele Pupuke. Mele Pupuke sa qai mai basika kina ko Tuaciuta. Tuaciuta sa qai basika kina Tuasireli, Tuasemiti. Kumate, ka vaka kina vei Puvola. Tuasemiti sa qai mai basika kina na tuka ni gone sa davo tiko. Ka sega ni yali kina na dra ruarua ni yavusa ko Nakoro ena mataqali ko Taqu kei na mataqali ko Naivatoko. Ka kena ivakadei tu sa tu ena gauna iai vei ira na lalai, ka sa matata tiko vei keda nikua. Na veiwekani sa mai tali vaka na mata ni coco sara vakavinaka. Sema vei iratou na turaga, sema vei iratou na vata, mai vei iratou na mata ki Lakeba, Ka sa rabailevu sara na kena tiko, ka sa qaqa sara kina na dra e drodro tiko ena gauna oqo. E mai yacova na tuka ni gone ka sa koto na o. Kau vakadreti tiko ki keda tiko kina, ka vakananuma kina na itavi levu eratou dau qarava tiko na gone, na bete mai mata kilakila. Raica kina na ilakolako ena nodratou sa taro na gone mai Kabara, Nukuleka, ko cei ena kauta na ilakolako ki na yanuyanu Suva. Au sauma vakamalua vei rau ko Matakilakeba. Io, e lako tiko. Ko Vaka. Io, e lako tiko. Sa rauti rau qori me rau kauta na ilakolako. Sa na lele yani i Viti Levu na ilakolako ni liuliu ni bose kei mata ni tikina. Dou sa lai tiko vei au, sa na taucoko kina na ilakolako ni vanua ko Kabara me cabe ki Valelevu. E a dei na yaloqu ni rau a cabe na gone qo. Matakilakeba kei na vaka ni vanua ko Kabara. Sa kele na waqa ena siga ni vakavodo. Basika tale o ratou na gone mai Vuanigigia ka ratou laki tarogi au, Tua, o lako se sega? Au vakadeitaka tale vei ratou, sega. O yau na sega ni lako. Sa rauti kemudou mo dou sa lako qori. A sega ni matata no vei au e dua na ituvatuva e biuta na vanua ena vukuqu. Au sa tiko ga ko yau. Na bibi ni tavi e vakasulumi kina kina na Kalou ena itavi vakavanua. Au sega kina ni vakatitiqataka na itavi ya, na itavi mai na Kalou. Na vuna oqo, ena itavi vakaMatakilakeba ka qaravi tiko mai Vuaqava, na sala oqo e vakayagataka na Kalou me cabe kina na nona vosa ki na vanua ko Kabara. Kena ibalebale sa tiko na noda itavi taucoko duidui vakavanua. Eda sa dau cola sautaka kina na vanua ka vaka kina na cola sautaki kei na maroroi ni lotu. E dua na tuka ni gone sa mai davo galugalu tiko oqo. Ka kilai ena buturara ni veiqaravi ni cakacaka vakavanua. Ka kilai tale ga ena buturara ni cakacaka vakalotu. Ena kena vakatetei na kosipeli, tukutuku vinaka kei Jisu Karisito mai na vanua ko Kabara, ka tara tale tiko ga na vanua kei na yasana o Lau, ka tara tale tiko ga na noda Viti. Ka da sa vakavinavinaka kina vakalevu ena noda dau yalodina kei na noda itavi, kau dau cavuta kina ena vuqa na gauna eso na vosa kaukauwa. Kau dau kaya kina, kevaka ko mate ena itavi ko qarava, ia mate kina. Ni sa noda itavi meda na qarava ni se tiko na icegu ni bula, na solia taucoko kina na noda dina kei na noda yalo vinaka. Ena tiko ga na siga sa na lewai keda kina o koya e lewai keda, ka sa na kaya, sa rauta na itavi, sa lako mai. Vanua ya ena qai cava kina na noda itavi. Ka so dau rogoca ni ra dau kerea na nodra vakacegu mai na so na itavi e dau vakataqari vei ira, vakataqari mai na vanua, vakataqari mai na lotu. Ka dau dredre me ra cumuta na dredre kei na todra ni siga e dau tara na bula ni drava tani. Au via vakamamasu tiko kina vei keda na lewe ni vanua ko Kabara. Colata tiko na nomu itavi me yacova ni cavuka na icegu ni nomu bula. Na veika taucoko ena saumi vei keda, e dua ena saumi vei keda. Eda na saumi kina ena bula oqo, ka vakauasivi ena bula sa bera mai, eda na raica kina na lagilagi Nei koya eda yalodina kina ki vua ena qaravi tavi. Sa gole na tuka ni gone. Taciqu, o mai gusu ni vanua ga ko Kabara. Ena kena vakaleleci yani ki vei iko ka vaka kina na nomu vuvale na vakamoce ni vanua. Moce taciqu. Na domo au sa vakaleleca sa domo ni vanua ko Kabara. Ka vakacaucautaki iko, ka vakavinavinakataki iko vakalevu ena itavi mai na vanua, ena itavi tale ga mai na lotu, ka vaka kina mai na vuvale. Dina ni sa na mai yali na idabedabe ena loma ni vuvale, tukadra gone. Vagolea na kerekere vei iratou na lewe ni vuvale, dou vakacegu. Dou ciqoma na veika sa yaco kina na lewa ni Kalou. Dou vakacegu. Dou ciqoma tiko na veika sa yaco. Ko tiko na gone turaga ni vanua ko Kabara, ka kina na vanua vakaturaga ko Nawaivatu. Tiko tale ga na ilesilesi ni Bose ko Viti kei na kena liga ni veiqaravi. Ra mau tale saka tiko ga na veiwekani rabailevu ena matanitu e tolu. Au mai tu cake ka domo ni vanua tiko ena kena tau na vosa ni vanua ena vuku ni tukadra gone sa koto no. Sa vakasaka tiko ya. Tiko ga e dua na veitavi lekaleka, saka ni bula saka tiko ni vale. Ko vakalevu ni kau a vosa tiko na loma ni vuvale. Vakalevu a sucu tale ga, a sucu mai na koro. Ena 1963. O vakalevu ni tuvana lai vakarau. Dou varau, dou wase totoka tu ga na loma ni vuvale. Ia ka rau malumalu tu ga. Dou vosa tale na loma ni vuvale. Vakarau na sa bula mai na tale nai. A cava mai na nona sa mai karua na nona bula. E dua tu ga na nona bula. Sarava mai na nona bula. O cegu, e Baptist type mai kila. Na nona sa mai vakamau kina. E dau wasetaki na vakamau kina na sa mai vakamau kina. E dau sarava toka mai na nona bula. E dau mai sa nikua. Sa mai dau sa tiko mai vanua kei, e dau veitaki. Vakacegu, koya sa lutu sara i Mount Vernon. Erau veisiko tu beka na dua na yabaki na lotu. Siga sa a vosa vei au. Sa kaya vei au, au a vosa kina, o na isema na via ode. Sa rava tu mai na bula, erau sa veiciwa na 2008. Au a tau tiko ni kena rau sa lako mai na lala. Ena veisiga ni lotu. Na veilako ni dela yavu sa lako. Sa yali ko koya, a mai tu vei Jisu. Vakavinavinaka vakalevu. Nona bula. Na sega ni vota tani rawa. Nona bula ena vusaga ni lotu. Dau nau. Dau nau yava. Na tara na lotu, na gauna, na gauna e kuka vei au. Cegu, sa vunau tiko ga mai na itikotiko ni lotu. Sa vunau tiko. Vakavinavinaka kina vakalevu. Sa mai cava itavi e qarava na loma ni vale. E cava tale ga itavi na kena qarava na lotu. Vakavinavinaka kina vakalevu. Rau veitalanoa ena siga Vakarauwai. Sa vosa vei au. Au sa tau kila na veika. Sa vakamoce ga kina. Sa tau vei au o koya. Sa galu tu ga, sa kabu tu ga. Au sobu o maru. Vakamoce kina. Taki tabu e sota na mama. Au sega ni kila vakadua. E tubutubu ni Kalou na nona bula. Sa iotioti sara na gauna. Keirau mai rai mata kina. Keirau mai taqo. Cegu. Moce. Moce, moce. Tiko sara na rai. Tiko sara na Sa vakaturaga saka tu na lotu. Lotu Jisu Karisito. Dabe saka tiko kina na kena italai na siga levu oqo. Ilesilesi ni Bose ko Viti. Ka kei na ilesilesi ni bose ni yabaki. Na loma saka na nodatou tabacakacaka vinaka oqo levu. Vakaturaga saka tale tiko ga kina noqu vanua ko Bera. Kei roroi na noda itikotiko na Turaga na Tui Kabara. Vica ni yavu. Totoka sara na loma ni vanua o Kabara. E tiko na mataka nikua. Dua meu talanoataka mada vakalevu Bulita. Tamata vakacegu. Dua na gauna dau mai lutu ga kina. Dua na gauna keitou dau dabe i vale. Au na dau kerei Ta e dua mada na vosa. Era dau vosota, dau mada mada ga tale. Bera ni mai yaco na leqa. Siga Moniti sa curu kina ki valenibula. Bogi ni Siga Tabu sa kaya mai vei au na o Ta sa vaka e dua tani. Kaya vei Na, dou vakayagataka na nomudou masumasu. 12 ena 2. Dou masumasu mai keri, au masumasu yani keri. Se bera ni leqa ko Ta, au sa talanoataka na italanoa qo i vale. Sa oti na masumasu, sa davo. Au qai raici au ga ni au sa mate. Au sa mate. Sa qaravi oti na noqu oga. Au qai raica niu liu maliwai iratou tale tiko na noqu lewe ni vuvale. E dua na vakacegu levu raica ni tiko vei na mate. Ka qai dina na iVola Tabu ni tiko ga na siga da na qai tucake kina. Na gauna sa curu kina ki valenibula o Ta. Na ka levu niu sa kerea vei Qave me keirau veisau i valenibula. Baleta meu lai masumasu. Vinakata me vakaraitaki na Kalou me vaka ni a sa dau cakava oti na nona cakacaka mana. Me cakava tale ga vei Ta. Ia sa vaka me guilecava na rairai a sa rai oti mai kina na Kalou. Na loma ni vuvale. Se bera ni leqa o Ta, au sa talanoataka. Talanoa vaka kina na loma ni tou vuvale, na gauna keitou sa mai bose kina. Sa toka lako, vosa toka vei iratou i vale, masu me sa lako tu ga. Masu me sa lako tu ga. Yaco e dua na gauna sa raici na stage sa toka vei Ta. Sa vaka me lutu ga. Sa kaya tale mai vei iratou i vale, dou kakua ni nanuma vakadua ni ko Ta ena suka bula. Ke sa suka sara ki vale, tou sa qai kila ni sa. Na gauna mada ga, ko e 50-50. Rawa ni bula, rawa tale ga ni. Io, e tu vuvale, na gauna lako mai kina o Ta me lako ki valenibula. Au vakabauta sega vakadua ni dua vei keitou e namaka me sa lako sara vakadua. Kaya vei iratou i vale, sa koya. Tamata vakaciriloma. Rau yalewa, dau levu na gauna rau dau nuitaka vata kei na biau. Levu na gauna rau sega ni dau ulabaleta na bula e Ta. Keitou na tagane, me vaka beka ni keitou tagane. So na gauna keitou dau veiveluka. Dau veita eso na vosa. Se vakavuqa ni dau sauma ta. A dau galu tu ga. Gauna sa mai yali kina o ta. Lesu na noqu vakasama vei ira na gone sa yali na nodra itubutubu. Na vutu era sotava, au sa qai sotava. Au sa kila, au sa tau vata mai. Sa oti. Nanuma meu na veibolei tale ga vei keda na itabagone. Yalo vinaka sara se bula o ta kina, maroroi sara ko vinaka. Tiko dua na siga na qai lele. Tiko dua na siga na qai vakasukutaka lesu mai na veika lelevu ka cakava. Toka vei tata. Vua nomudou lotu matua, bau mai toka lako kina wai. Sa ratou toki kina rere. Tete na nodratou sibera ni vakavavakoso ga. Sa ni sasagataki na me ratou sa curu. Curu ga vakalailai sa tomana tale na cakacaka ni dauvunau. Ta. Na vakalevu na veisusu. Ka vakalevu na vosota tu mai na dua na noqu balavu. Mai salusalu tu mai na. Sa vakabauta, vakarau ni yalomu, vakarau ni nomu bula, vakarau ni nomu veiwekani. Sa vakarautaka na Kalou na vanua vinaka mo na lako kina. Sega tale ga ni dua vei keitou ni kila se gauna cava keitou na lako tale ga yani kina. Ia keitou sa saga me keitou na dau tu vakarau ena veigauna taucoko. Bera ni yaco na nona veikacivi na Turaga. Mani tiko saka kina na liuliu ni tabacakacaka. Tiko saka kina na noqu vanua o Kabara. E vosa tiko vakalailai ena vuku ni vuvale. Na vuku saka na bula ni ta sa vosa saka ni liu. Na pocket me ka na vosa. Na wale, na wale na veivosa sa qai so, da sa vosa. Sa na wale ni lotu, da na maroroya na veimala ni vosa, da sa nona me vukei keda. Keda eda gole tu ena nikua ena noda bula, noda qaravi na itavi e keri keda kina na Kalou ena veiwekani. Sa vakatotolo sara na noda lotu, kerei dua na sere me sa lako, me sere vakavinaka, na qai sureti tu na levu ni tabana, na qai vunau ni vakavakavaka sere. Lotu ena matanitu edaidai. Taro meda na taroga. Cava sara mada na mate? E rua na mataqali mate. Ka rau yaco ruarua ena bula ga oqo. Dua oqo na mate vakayalo. Ena lesoni eda qai wilika oti, ena italanoa ni veibuli mai na ivakatekivu kei na nona veivakaroti na Kalou vei rau na vuda. A sa vakarota na tamata na Kalou ko Jiova ka kaya, e tara mo kana mai na kau kece ga sa tu ena were. Ia na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, mo kakua ga ni kana kina, ni ko na mate vakaidina ena siga ko sa na kana kina. Na mate e dusia tiko i ke na Kalou sa i koya na mate vakayalo. Na nodrau veitawasei vakayalo na tamata kei na Kalou. Vakadinadinataki sara ga na tikina oqo. Gauna ga rau kania kina na vua ni kau vakatabui, sa qai yaco kina na veitawasei ni Kalou kei na tamata mai na were, ka biuti rau kina na Kalou me rau wereca, me rau vakatawa. Rau vakasavasavataka me rau qarauna tale ga, me rau tiko nanamaki, me rau wawa. E rau sa mai tawase na ka rau digitaka ena vuku ni valavala. Mai vakacacani kina na vu ni ca na ituvatuva ni bula totoka ka nakita na Kalou mai na were. So era nanuma cala tiko ni mate vakayalo sa i koya na ikarua ni mate. Sega. Na mate vakayalo sa i koya sara ga na itutu ni bula eda yacova ni da tawase tani mai vua na Kalou ena bula sara ga oqo. Vei kedaru na ka ena Roma na kena wase 6, tikina 23. Kilai levu na tikina oya. Ni sa isau ni valavala ca na mate. Eda mate tiko ena vuku ni noda ivalavala ca. Sega ni karua ni mate. Baleta ni yaco sara tiko ga na bula ga oqo. Tutu ni bula eda yacova ni da lutu mai na liga ni Kalou. Sa i koya sara ga oya na mate vakayalo. Eda na levea rawa vakacava na mate oqo? Sega tale ni rua na sala e dusia na iVola Tabu. Sa i koya duadua ga na noda vakabauti Jisu. Ia ko ira kece ga sa vakabauti koya, sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou, vei ira era vakabauta na yacana. Emeni. Sa soli ira me ra nona, me ra varavita na nodra bula ki vua na Kalou, na Dauniveibuli, na Daunilewa. Sa i koya na noda veivutuni tiko na veigauna kece sara. Lesu tiko vua na Kalou. Taro meda na taroga, me vaka e veisoti na noda mate. Cava da sa vakatura ena siga nikua? Da mai talaci ira tiko na tukadra gone. Cava da vakatura? Na dudua meda cakava. Me na calati kina na mate vakayalo oqo. Dina kina vosa vakaivolatabu, e cala wale ga na bula, ia sa mate ga. Sa mai 190 na yabaki ni kena vakacaberi mai na rarama ena noda vanua. Vei na nodaru digidigi, me daru mate tiko ga vakayalo. Jisu sa kaci oti, Jisu e kaci tiko ga. Dou lako mai vei au, ko i kemudou vakayadua ga sa oca. Raica au sa tu e mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu. Au na vakayakaya vata kaya, ka na vakayakaya tale ga vata kei au ko kaya. Mata ni mate oya. Vei sara na vanua da tiko kina na mataka edaidai. Ia na ikarua ni mate, sa i koya na mate vakayago. Qo na gauna sa mai tu kina vakadua na ka kece ga. Sa mai cavuka na icegu. Sa mai bobo na mata. Sa tasogo na daliga. Sa tasogo na gusu. Sa tasogo na ka kece. Tu vakadua na ka kece. Qo na gauna ni vakadirorogo. Be still and know that I am God. Sa dina kina na ka e tukuna e Dauvunau, kena wase e 3, tikina e 1 kei na tikina e 2. Sa vagauna na ka kece. Dua na gauna eda sucu, a dua tale ga na gauna sa da na mate. Sa gauna ni rarawa, sa gauna ni lolosi. Ni sa kau deni vei keda na ka eda vakamareqeta. Eda rogoca tiko na itukutuku ni veitalai. Na mosi, na rarawa. Ni da mai yacova na tagi ni buca oqo, mate vakayago. E dusia tiko mai vei keda ni o keda na vakaiyalayala. Ka keda na cakava tu ena vuravura oqo, e yaga ga e vuravura. Vuravura totoka mai biuti keda kina na Kalou. Bibi meu kaya ena mataka edaidai, na bula ni sega ni lako tu ga na wekaqu. Ena lako mai ena dua na siga. Tou sega ni kila tiko na gone ni vuvale. Ni sa lakolako na tamana, tou sa lakolako sara tu ga vua. Sega ni tiko na loma ni tuvatuva oya. E tiko ga na loma ni tuvatuva na Kalou. Eda na sega ni rawa ni na drotaka na mate vakayago. Sega ni rawa ni da na lavea. Ilesilesi ni Kalou vei keda kece. Daru vinakata se sega, bibi meu kaya tale ena mataka edaidai, sa tiki ni noda bula o mate. Dodonu me tiki tale tiko ga ni noda ituvatuva ena veisiga, noda tiko wawa, ka da qarava tiko na itavi, meda namaka tiko ni da na mate. Meda na kua ni guilecava oya na ituvatuva ni Kalou. Baleta ni dina, baleta ni dodonu me vakabauti. Cakacaka cava ga da cakava tiko e vuravura, keda sa vakanamata tiko ga ki na ilakolako kei na ibulubulu. Kakua da cata, kakua da besetaka, kei na sega ni rawa ni na levei. Mate vakayago sa ivakataucoko ni lakolako eda sa lako tiko kina qo. Sa mai cau kina e dua na gauna ni bula. Eda rogoca tiko na gauna nodra bula na italanoa. Talanoa tu vei keda. Talanoa da mai rogoca na mataka edaidai. Sa mai cava? Sa ladevi tale yani na ikarua ni vakatagedegede ni bula qo. Ke sega ni yaco na mate vakayago, e sega tale ga ni rawa vei keda Sa vaka na katuba. Meda curuma tale yani ki na bula tale ka tarava. Bula e vuravura. Sa vaka eda bula tu na loma ni dua na loma ni vale. Keda na vinakata meda curu tautuba. Ni oti na noda lotu qo, ia eda na vakayagataka na veimatanikatuba sa tu qo. Noda bula tiko e vuravura kei na dua tale ivakatagedegede. Katuba kina o mate. Me vakadewataki yani kina ki na bula ka tarava. Yani qo. Katuba qo e sega vakadua ni tasogo. A dola tu ga siga kei na bogi. Sa dau kani tu ga. Ratou vei au, ratou vavarau na veitacini. Na masu. There is power in prayer. Ni bera ni tosoya na nona cakacaka o Jisu, ni cava mai na nona cakacaka, mani vakacava na kena bibi, na kena mosi. Vakatikitikitaki koya vei Tamana me vakasaqara na kaukauwa. Dua na iwase levu ni noda bula na lewe ni lotu. Dou sega tu ni dou kauwaitaka na bibi ni masu, bibi ni veitalanoa. Meda sovaraka, sega wale ga ni livia. Sa kila tu mai na Kalou na ka e dui ganiti keda. Era mada ga ni da kerekere, sa kila rawa tu mai o koya. Ia se tukuna tu ga o koya, kerekere, qai soli. Vakasaqara, iko na qai kunea. Tukituki, na qai dola. E tiko na itavi meda vakaitavitaki keda kina ena vuravura totoka ni mai tiko wawa. Kakua da wele. Kakua da vucesa. Kakua da lotu vakadonui keda tu ga vakataki keda. Kakua da lotu murimuri lomada. Koya e muri au, me kakua ni muria na lomana. Cola, cola ga na kauveilatai. Me yacova na gauna ka ni mai kina o mate. Talanoa ni veivosa ni veivauqeti da rogoca tiko. Eda mai rogoca tiko ena kena vinakati me laveti tale ena dua tale ivakatagedegede na cakacaka da sa qarava tiko. Eda sa rawa ni kaya ni da sa qarava tiko na itavi totoka vakaoti. Lawa ni lotu Wesele na gauna vou oqo. Ni rairai mai na Karisito kei na noda dui bula na lewena. Me vueti ka laveti cake tale na ivakatagedegede na noda veiqaravi e vuravura. Me vakayalo, me qai vakadina noda tiko wawa kei noda tiko nanamaki. Kakua da vucesa meda masu. Kakua da vucesa meda wilika, vulica, tugana, vakasamataka. Tukuni Jisu, da dau gumatua ena sokalou me vakararagi ka vakatakatataki tale kina noda dui bula vakavuvale vakaveiwekani. Ni tura e rua se tura e tolu na dali sa qai kaukauwa. Ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Eda mai yacova na ikatini ni vula ena iotioti ni wasewase ni vuli vei ira na luveda. Ni da vakanamata tiko yani ki na siga ni sucu. Ni da mai donumaka na siga ni veitalanoa edaidai. Sa vosa vei keda yadudua na Kalou ena veidraki duidui eda lako curuma tiko. Da rai lesu, da rai vakiti keda, da raica yani lala ki liu. Sega na noda koro ga meda tiko kina. Katuba qo mate, me kau sa tukuna oti mai cake. Dolo tu ga. E sega ni wasea e dua na tamata. Eda vinakata se sega, eda na curu ga kina. Ia na noda matanikatuba ga ni curu ki kea o mate. Sa levu na mataqali katuba e vuravura. So e tara meda curuma. So tale sa rauti ira ga eso. Ia o mate sa noda katuba duabau. Ka da na curuma kece. Se da vutuniyau, se da dravudravua, se da tagane, se da yalewa, se da taukei, se da vulagi, se da balavu, se da lekaleka, se da tawa cakacaka, se da cakacaka. Jisu, noda Turaga, koya sa curuma oti tale ga na katuba oqo. Dewa sara yani ki bulu, dewa sara yani ki Etesi, ni bera ni qai lako cake ki lomalagi. Kena ibalebale ni sa sega sara ga ni dua ena vakuwai ena katuba oqo. Levu na ka e tukuna na iVola Tabu me baleta na mate. Ena Same 116, tikina e 15. A ka talei ena mata i Jiova na nodra mate na tamata yalo savasava. Na mate na yagoda. Rau qo me da lai talai na yagoda na wekada. Na yalomu ena bula tu. Yabaki nodra bula, se yabaki nodra veivakalougatataki na Kalou e vuravura, nona bula vakayago. Ena Iperiu na kena wase e 9, tikina e 27. Ia me vaka sa lesi me mate madua o ira na tamata, me qai muri na siga ni lewa. Ena iVakatakila na kena wase 21, tikina e 4. Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wainimata mai na matadra. Ia ena sega tale na ciba, se na rarawa, se na tagi, ka na sega tale na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa. Kena ibalebale, veitikina au sa wilika mai oya, sa via tukuna vakamacala vei keda, e marautaka o Jiova na nodra mate na yalo savasava. Dua ya. Sa qai vei ira tamata ivalavala ca, na yalo ca. Kena ikarua, e lesilesi vakalou me mate na tamata. Ia taro me da na taroga, sa lai vakataucoko li na Kalou na mate? Da qai lai masu, da qai lai vakataucoko kina. Vakasamataka na leqa vakacalaka e yaco tu noda vanua oqo. Coqa, veivakamatei. Lesilesi vakalou me mate na tamata. Ia lai vakataucoko li na Kalou na mate? E sa dina sara, sa yalani ga na mate. Sa vakadeitaka tiko vei keda ni mate e ka makawa, sega ni ka vou. Dua na kena ivakadinadina vakaivolatabu e koto na Luke na kena wase 16. Tamata vutuniyau kei na tamata dravudravua. Dua vata ga na ka e yaco vei rau, rau mate ruarua. Vutuniyau e vuravura, cibitaka na veika e rawata e vuravura. Kana voli mai na nona ruku ni tepeli na tamata dravudravua. Ia rau mate ruarua. Qai kaya vaqo o Eparama, na luvequ, nanuma lesu mada na gauna o se bula voli kina, ni a soli me nomu na veika vinaka kece ga, ka sa ciqoma ga o Lasarusa na veika ca kece ga. Ia oqo sa kune vakacegu tiko eke o koya. Ia o iko o sa vakararawataki. Kena ikuri, sa tu oqo na kedaru maliwa e dua na ikeli titobu sara. Sega ni rawa vua e dua e takosova na yasana oqo. Me lako mai ke se lako ni keri. Qai kaya vaqo na turaga vutuniyau oqo, au masuti kemuni, tamaqu Eparama, talai koya ki na vale ni tamaqu. Ratou lewe lima tiko na taciqu mai na loma noqu vuvale. Me rawa ni lewaki, vakasalataki iratou, de ratou na qai lako tale ga mai ki na vanua veivakararawataki oqo. Sa bera. Noda yabaki da tiko kina vuravura, sa yabaki noda veivakararawataki, noda veivakararawataki na Kalou. E rawa ni rawati kina na bula e sa na oya. Qai kaya vaqo o Eparama vua, a tu vei ira qori o Mosese, a tu vei ira qori o parofita. Me ratou rogoci ira ga. Sa ra tu na italai ni Kalou ena keda maliwa. Keda na siga dina, keda na siga ni rarama, noda itutu, noda itavi. Tukuni Jisu, tukuni Jisu, tukuni Jisu. Me ra lesu na lewe ni noda vuvale, me ra lesu vua na Kalou. Sa i koya sara ga na inaki, nodaru tauri Jisu me nodaru Turaga, me nodaru iVakabula. Na vuna au kaya tiko mai liu, kua ni da lotu vakasisa. Kua ni da lotu murimuri mada. E kacivi keda tiko na Kalou me da qarava na itabibi, noda veivakauti, me curu yani ki na loma ni nona bai. Nanuma tiko na italanoa me baleti rau na veitokani qo, e dua vutuniyau, dua dravudravua. Na nodrau bula e vuravura kei na rairai tale ga nodrau bula ni cala na bula e vuravura. Ka mai vaqo o Eparama, e tu vei ira o Mosese, e tu vei ira parofita, me qai raici iratou ga. Era gone valenilotu. Eda digidigi tamata me da mai rogoci ira. Kena li ni da vavinakataka cake na ivakarau ni noda veiwekani kei na vosa ni Kalou. Sauma na tamata oqo, vutuniyau, qai kaya vaqo o koya, sega, tamaqu Eparama, kevaka e dua vei ira na mate e lako vei iratou, eratou na qai veivutuni. O cei oya? Jisu na Karisito, na isevu ni tucake tale mai na mate. Sa i koya sara ga edaru suliki nodaru bula ki vua, ka daru vakaraitaka kina nodaru bula ki vua. A mai cava no, a mai lomi no, me soli nona veiqaravi turaga qase. A mai qarava tu nona itavi vuravura. Daru sa mai tiko me daru mai rogoca na itukutuku, cava na ka e sikoa vei kedaru. Daru vakanuinui tiko na vukei kedaru kina na Kalou. Ka me na tau kina vei kedaru na vosa talei oya. Tamata vinaka ka dina, ko sa dina na ka vica ga, au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa, curu ki na marau. Koto na vakanuinui. Eda na vaqaqacotaka na noda veisemati vata kei na Kalou. Da kakua ni vakabibitaka wale tu ga na noda veisemati kei na noda vuki veiwekani vuravura. Bibi ka me vakatomadataki kece tiko. Me dudumata tiko ki lagi na ka e tukuna na iVolatabu, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Me laurai ka da dreti lomalagi mai vuravura. Me da vakaitovotaki keda na kena itovo, na kena ivalavala. Me na rekitaka tiko mai na Kalou na irairai ni nodaru bula, na nodaru bula. Ka okata na Kalou me na vakavinaka. Koto na vakanuinui. Ena vukei keda vata na Kalou. Tikina lekaleka eda rogoca ena mataka edaidai, e tomo ni tukutuku vinaka eda rogoca tiko mai na noda veitikina vuni. Me vukei keda vata na Kalou. Da sogo ni veitalaci. Sa vakavinavinaka na nodra bula na qase. Sa mai qarava oti na nona itavi. Ka ga vaqo vei ira na veiwekani dau veimositi ena sa mai takali na itubutubu. Lomani qase se lomani na, lomani ta se lomani na, rogoca ga, cakacakataka na nodra vinaka. Rogoca ga, cakacakataka na nodra vinaka. Sa i koya na rairai ni bula vaKarisito. O koya sa lomani au, ena talairawarawa ki na noqu vinaka. Vinaka ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Rokovi ka dokai na Kalou na vuku ni nona vosa. Tamai keimami mai lomalagi, keimami sa kerea me sobu na nomuni veivakacegui ki na nodratou bula vakavuvale. Keimami sa nuitaka ni keimami na tomana cakacaka tu ga na veivakararamataki, me vaka ni sa dusimaka oti ena veivanua ni veisosoqoni vata eso keimami soqoni vata kina. Ni vosoti keimami, ni sereki keimami, ni mai vagalalataki keimami vakaoti, ka me rawa ni keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Jisu na iVakabula. Dou caka me da lagata na sere sa vakarautaka. ni iyaragi kece ga. Me ratou dei ka vorata rawa kece kina na inaki ca kece ga ni tamata. Ni sa dina ka dei na nodra vakabauti kemuni. Na loma levu ni Kalou sa uasivi na veika kece ga e kilai rawa. Curuma vou na nodra dui bula. Vuvale, veiwekani, lomani. Ena soqo ni veitalanoa oqo. Keimami sa nuidei na Kalou ni na yaco na nomuni veivakarautaki. Jisu na iVakabula. Emeni. tiko na lori. Lori ni vuli, lori ka yellow, okay. Pin, pin. Pin, pin. Sa kamusu maka. Pin, pin. Mai, mai, mai. O, tawa ceu. Sila, me sodo. Si, koko mea. Edaidai eda sa mai qarava kina na iotioti ni itavi ni cakacaka ni vakasuka qele. Eda sa qai cavuta vata, qele ki na qele, soso ki na soso, nuku ki na nuku. Sa qai kerea na Natu na vakatawa me qai varavara vei keda ena masu ni sa kalai koya tu vakadua na isada. Ena Noda masu. Keimami sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni na Kalou. Sa i koya oqo na icavacava ni veika kece ni vakarautaka vei keimami ena dela ni vuravura, o ni vakarautaka keimami mai tiko ga kina vakalailai na Turaga. Vinaka vakalevu na bula naita. Vinaka vakalevu na Kalou na veisusu, na ivakavuvuli. Sobuti keimami ena nomuni vakacegu, na vakacegu ni nomuni Yalo Tabu. Me keimami na suka na nomuni vakacegu ni keimami vakabauta. E sa tiko tale ga ena ruku ni nomuni vakacegu na Kalou. A loloma levu ni Kalou, a loloma i Jisu Karisito, a dau ni veituberi, a dau ni veivakacegui ni lomani na Yalo Tabu. Me vakataudeitaki voli ga ni kua ni mataka. Ko ni neimami bula ko ni kila duadua ga na Kalou ni sevo. Jisu na Turaga, keimami kerea me na veika kua saka tiko. Emeni. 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 Ti. Baby mama. Baby mama, e? Tini, e sele ka pakaya. Ju, e sele, ko ta. Ju, e sele. Qori, e sele qori. Qori sele ka. Australia. Ha? Sa bulou tale ko koya sa tawa vakaruku tale sa kati siga tale tiko. Qori kusa mona ga qori. Qori tula ga mona i figa vukai. E sega vusuka vata ga mona qori. Qori. Sa kila. Tamba. Masese. Tamba. Tamba. Ai, ai, vi. Mai. Mana sala. Keirau tabu. Mai lako. Ia, au na tabu rau keitou, ni tabu. Tabu rau tou ku, keitou lako. Mai keitou tabu. Duru, duru ga i loma, duru ga i loma. Tua. Zoom, zoom tiko. A plastic. Ona. Sigasiga. Caci. Oke. Oke. Tangan. Oke. Awa, Michael, awa ku tagane. Awa. Lako mai keimami ko Caci. Lako mai keimami. Ni dua, mo tamani kina i taba, ko sa tu mai kina. Go, go. Dua. A qo keda na koti vale. Oi, tiko. Tou taba mada ka ko na levu, momo, momo. E? Sa dou kila mai na isolisoli. Oh. Sa, sa, sa. Oi. Qori, qori, biuti rau sara mada, biuti rau sara mada. Mai. Turu, turu.